Hello guys, welcome back again. To guys, sabi na, tate khuri katibo ja to iman rati te aise. To ami mil te morning te ja to etiya sam te aise de. 6 baji adha nishina de na. Aro mon tu iman bikhai thakise, ami la gahori kinka ase na, bacha paise na pa nai na koi kena mon bikhai thakise de. Hoile thik aha logo logo ekta pai kena thakise. Matlab pa ami thik 6 baji adha nishina te ahisile, pai thakise hoi. Etiya tai charta pai kena ase, ami apuni khan ke bi dekhai dibo. Tinta maiki, ekta mota pai kena ase. Etiya tak aro pabo na nai najane de. Hoile bi eni khobor kuri thakibo, dekhai thakibo apuni khan ke. Ami la kismat bishi bhal ase. Ami thik ghor poncha logo logo tai bi bacha pai kena thakise, matlab pa suru hoi kena thakise. To chalo, apuni khan ke bi dekhai thakibo, mota kiman pabo, maiki kiman pabo, maiki paibi, mota paibi, ami tu bishi khushi hoile ase de. Kile mani ami thik aha time te tai pai ase to nai to ra. Chalo, to dekhabo de apuni khan ke de. Ami video banai thakisile aro ekta pai jaise. Etu tu sabi sa nai de ami de. Le tai la body shape sai kena mota hobo nishina ase de. Ami khan mili kena sabo, chalo guys. To ye hai mera hathiyar. Ye maiki hai na mota hai, milkar dekhte hain hum log. Shh, ruka ja. Nakha ja. Jo, idhar aa ja bandhu. Etu wala toh sobse takra wala ase. Maiki ase toh. Etu sobse dangor wala ase toh. Ui. Sobse bada wala de. Bhal para apuni khan ke bi dekhai dibo. Ui, ui. Kila buji na. Ila, ila. Wrong direction la buji na de. Sobse dangor wala ase. Maiki ase etu, maiki, maiki, maiki charta, mota ekta hoi jaise. This time tu maiki pabole ase. Last time tu, first time tu tai tu mota tinta, maiki tinta paise de. Etu bar tu one, two, three, four, five, pasta pai jaise. To maiki tinta, mota ekta pai kena ase de. Etia tak tu, to ami tu maiki mota eku nalage. Matlab, ki ki paile bi khushi ase, hoile bi ekta mota pai jaise koile aro bishi khushi hoile ase de ami de. Ama tu bishi bhal. Etu ula maiki tu na left phale jai de. Aro chanda para ulai jai, etu para ami pura khuri para bon kuri kena ase. Tai bahar te ulai kena u phale berai thakise. To baba bi yate bohi ase. Baba. Moi piche te dudh khabole ase. Kismat bishi bhal ase na. Aya. Duijon thik aha logo logo tai bi pai kena thakise to. Aro kismat bhal ase, ami dudh khabo hoise de. Bhuk lagi ase, bhat kha nai, sab laga. Jabo. Khai loise, nai, nai, nai. Oh, khai to. Apuni bhat khai loise? Ha? Ahi kena bhat khai loise? Ghor te olop khai nai ase, ami to. Hoile bi dudh khabo to. Oh, bacha, gahori la dudh khabo? Oh, bhuk lagi ase to aro. Oh, to baba bi dudh khabo koi ase. Guys, morom para apuni khan gin nalagibi de, ami eneka choi kena apuni khan ke dikha ase hoile gin nalagibi. Ami bi poila tu bishi gin lagi thakise de. Le gahori pali, pali, pali kena etia tu eku gin nalaga hoi jaise. Chalo guys, ta update kuri thakibo. Etu charta pasta pai kena ase. Etu piche te pabo na nai, apuni khan ke bi dekhabo de. Ami la didi khan la tu na din te pai jaise de, tai khan kismat bishi bhal ase. Hoile bi ami eman gahori pali kena aise, last time bi yate 10ta maiki nishina palise de, ami la kheti te na. Ami la chotu bhoni la mota aro duijon mili kena 10ta nishina maiki palise. Sab rati te disturb kure de. Kunba 11, 12 baji phale de, matlab, rati te bishi pa lagai ase de, ami la, ami palia la tu na. Apuni khan gahori pali thakishe koile, rati te bishi pai na, din te pai, etu comments te koi dibi. Ami tu ekbar bi din te pa nai de. Ami gahori pali kena aha tu bishi sal hoise hoile bi, etia tak tu din te ekbar bi pa nai. To chalo, ete 1 ghanta hoile ase, ete bi pasta pai kena, etu piche te pa nai. To kinka hobo, pabo na napabo, rukhi thakibo. Ami to mota maiki charta, mota ekta hoise. Mota ekta paile mon khushi hoi jabo de. Eku nohoi, ki ki paise koile bi na. Hoile mota ekta paise koile, tai la jora ekta paise koile, mon khushi hoi jabo. Etu la gahori tu na bishi phaltu ulabo de. Tai kot kot chanda dia para bishi bahar te ulai jai kena khetai kena ahe. Bishi phaltu ulabo le ase etu. Chanda bisari bisari kena na. Etu bon kuri disile aro iphale para ula shuru hoise. Etia para ula shuru hoise. Bishi phaltu ulabo le ase. Oi, apuni pukuru side te ki kuri ase? Iphale, iphale. Phaltu. Idhar, idhar. Ha. Tai pukuru side te ki kuri thakise najane. Sabi nohoi. Ite jonom hua la bacha ase aro tai. Najani kena ja ase na kinka ase. Bar bar etu side te chanda te ja ase. Ama to sabi nohoi. Etu jat ama bishi bhal ase de. Tai bacha ke na ghumawa time te bacha ke sai aro bhal para sai kena ghumai. Theng chapa time te bi na chapawa thakile bacha niche te thakise koile enka uthai kena pai jai, bishi bhal ase. To chalo guys, aro ekta giribole ase. Ekta giribole thaka nishina ase de. वो ताकत लगा रही है, एकदम से ताकत लगा रही है, अभी भी गिरने वाला। जल्दी गिरेगा, जल्दी गिरो यार। Giribo bhabisile, nagira hoi jaise tai. Hello. Hello. Meri iPhone Thar. Etu iPhone hobo, etu tinta, etu charta Thar hobo le ase de. This time tu ye sure iPhone hai. And ye na, ye tino charo Thar hai, Thar. Thar hai. Ahibole ase. Acha, acha, acha. Bhal hoise. और एक पिगलेट, एक बच्चा इस दुनिया में आ गया। ये भी लड़की है। इस टाइम तो, इस बार तो पूरा लड़की ही मिल गया। पाँच पाँच लड़के हो गया अभी। Wah, etu bishi dangor ase de. Mota howa thaki kena maiki hoi ja la ase etu. Ui, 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 ui. Nachapabi etu ke. Last time tu tinta, choita paise de. This time tu kiman pabo sabo. Oh, guys, ite tu, ite bi matlab mota pabo neki bhabisile, maiki pai jaise. Maiki pasta, mota ekta. Choita hoi jaise. Last time nishina, this time bi choita he pabo neki. Bishi time hoi ase, 2 ghanta, 11 hobole ase, ite bi napa hoi jaise. Aro ami planning kuri thakise, ami ama tinta charta palibo koi kena. To bishi bhal hoise etu jat, etu ama jat tu bishi bhal ase de, bacha bhal para ase. Etu para ami tu ama duita tinta palibo koi kena bhabi thakise. Bishi bhal hoise etu, etu para tu maiki bishi paise na, mota ekta paise, mon dukh ase, aro ekta paise koile khushi hobo thakise, hoile bi sob Isor para dia la ase na, maiki hobi mota hobi. To chalo guys, update kuri thakibo, etu para pabo na nai sabo, aro khobor kuribo. Baba khan bi tate bohi ase, etia bi jana 11 nohoile hoise de, 11 nohoile 2-3 minute bachi kena ase, kiman baji tak pabo nishina thakise koile nakhumai kena hoile bi rukhibo hoile. To guys, 12 baji hoile hoise de, etu choita pa para tu etia bi pa nai, to ami bi bishi ghumabo mon hoi jaise. Tai pabo na nai najane, etu last te tai la daba ula bi etia bi ula nai de. Hoile bi upai nai, ghumabo mon hoi jaise, etu para jai kena ghumai jabo.